Bethuna, siya Gonzweni Cross Night is the 31st of December 2025. Ndihamba nabantwana basekhaya, ndihamba noDlamini ndiyosiqhubelayo siya eMthatha. Silethi nyana ke because sibengela u6 and u6 ngoku. Siphi apha sisesemgwenyani. Sazoyophumela e10 abantu abazicala lethu and then sihambe ke siye kwi-Cross Night siyothi kuJehova singene kakuhle ku-2026. I'm hoping ukuthi ndizayi-update le vlog, ndizawuvidorize ke caweni here and there like nje small pieces, not kakhulu because nam ndifuna ukufocus kwi-Cross Night, but I'm hoping ukuthi ndizayi-enjoya and xa ubukela le vlog I'm hoping ukuthi uzobe usungenile ku-2026. So happy new year, asalathi and happy Christmas, happy new year. Xa udibana le vlog it means ukuthi wena ungenile ku-2026 and we want to say happy new year. Ngamahlathi ke la aphumela e-bombs ndiyavloga sixakekela i-content xa besuthi phaya ngathi uzomiswa umzalwane wam ngathi nguye umfundisi ahlufika unike izipha dlamini le nto lonxibe ngayo nje le ngabe umfundisi abenathi sicela lo tata umfundisi abulise ibandla and ngenzo bese ndingazayingike mna because azobe ndingazayingike ngoba vele indlela anxibe ngayo isitsho uba ufuna uba umfundisi amsikele. Umfundisi ke siyathanda zakusikele phayana akunike i-opportunity. Uyayibona ke oyindlela zethu u-2025 neento zakhe nje kakuhle. So we are going to dance, to praise, to worship, to pray, whatever. Hallelujah. Eyenza inkosi ive kakuhle sizokwenza yona. Oh yes. So fasten your belts. The plane is about to move. Uhlale umezo umntwana ba ahlale kakuhle. Ngoba iplane izawundiza. Hallelujah. Praise the Lord. And that's no abantu ba ready kangakanani. Jesus. Ngibulisa kumpostolo egameni lika Yesu phakathi kwethu, our Father, we honor him. Sinaye namhlanje egameni lenkosi Yesu. Ngicela ke bathandekayo simzame ngezandla zokugqibela ku-2025. Thank you so much. Siyabonga. Sibulise the fivefold abapostolo David ngela xesha kodwa wachuza yanye i-invitation, and I want to believe into yoba njengobana ulapha uchuze one invitation. Jesus yoba apho ndiya khona ndiya endlini yenkosi. Hallelujah. Ithi iinyawo zethu zafika zema emasangweni eJerusalem. Sesifikile kuyo intaba. Just open your heart where you are. Be it kuyapraiswa, be it kuyaworshipwa noma kwenziwa kuyanikelwa. Just open your heart. Kunento zakwenza. Few hours to go. Siqiniwe. Njengoba lapha. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wake wathi utata uSipho Makhabane. I feel that soul deep in my heart, up in my mind. Hallelujah. I feel that soul deep in my heart, up in my mind. Oh, hallelujah. Over and over. Like a mighty sea. Come the love of Jesus. Sesicalela nabo abayinayibambi bethunana zuka nawe zesingoma zakudala idlalwa phansi ngondangitshata le ngoma. Over and over like a mighty sea. Come the love of Jesus. Over and over like a mighty
our worship songs, when we worship them, as a suki kuba siziva ngabantu, but they come from a transformation mind. Sihlangene naye simbonile endleleni. That is why sithi unjalo una uze uthakazile etamaha. Yazazi ngililo banza ihlabelela. Yangithi only 1 minute. So that's if I'm at work about Shabelela. See, so send Mike. Yangithi wafika wenza isiqhumiso phambi kaJehova. Indoda iqala into ayifuni, into ayifuni imali, ayifuni into, kodwa uthi Thixo uma ungenamandla bese ndafela endleleni. Namhlanje ndimelonto sizothi Ebenezer athomika kamhlanje uma wena wawungenami ngabe ndafela endleleni. Umnikelo esisa ngawo lo namhlanje. I know some of you unyaka lo mandithethe inyani, unyaka lo ke wanzima. You don't even know how you have survived, but it was through the grace and the love of the Father. Yamani kuyadingeka uyisise imali yakho sibingeleleni uthi Thixo ngicela into kodwa ngifuna ukuthi Nkosi yini Thixo undina exesha lingaka iminyaka ihamba, but you saved me. Abanye basinda kwi-accidents that was assured ukuthi bazawubhubha bangaze baphinde, but here you are still alive worshiping the Master, because it was the choice of Yahweh ukuthi uzawuphila kude kube namhlanje. Silapha nje sengalonto, silapha lonto Baba, silapha namhlanje uzowunikeza udumo. Ushama hariata mahalias hele makafazele haliama. Oh Baba, siyaqeka ebusuku namhlanje uma siwelela kunyaka olandelayo. Uthi Moses, if your presence doesn't go with us, asika. Father, we need your presence. Father, we need your grace over our lives. Salama halima haseliama. Yaga sana mhlanje muninzini mama. Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu namandla. Siphakamisa amehlo ethu siwaphakamisela kuwe. Lapho uncedo lwethu luvela khona. Baba wethu onamandla wonke. Father, we exalt your holy name. Shalamayata. Izwi lakho Nkosi lizawushunyayelwa. Lifakazele ulindile. Touch our lives, oh God. Uthohlabelele ingoma othintwe kuwe. Akaphinda fane. Touch our lives. And our lives will never be the same again. But we love you. We bless your holy name. In the mighty name of Jesus.
Come on, can you celebrate the King of Kings? Come on, can you celebrate Jesus? Can we celebrate the Lion of the tribe of Judah? Can we celebrate the seed of Abraham? The seed of David? The one who was, the one who is, the one who's to come back again. Come on, can you shout Jesus? Can you shout Jesus? Thidu makhelwane wakho uthi kusaba mandi namhlanje. Kuthiwa kunabazalwane basezibungu, ezibungu ngabasekhaya ke ezibungu elibode ngicela bame ngenyawo sibabone abasezibungu. Wow. Okanye yintetho entsingiselo ungachazwanga. Okanye ndingathi si-statement ongeke usive indlebe zikamoya ungenazo. That is umzekeliso, a parable. And enye into endiqapheleyo ke ngoku nge-parable, i-parable can test your spiritual maturity. Okanye ikuvavanya indlela orizinisha ngayo njengomntu kamoya. Ikukhangela ikushiya uzifuna into yobana njengoba I profess and confess every day uba ndingumntu kamoya, ndinako na ukuziva izinto zikamoya. That was the advantage of i-parable eyayesenziwa nguYesu ebantwini abazana naye, not abamlandelayo. Ngoba uthe u1 Corinthians chapter 2 verse 9 izinto ezingathanga qatha ngqondweni athi ke ngoku nezingabonwanga ngeliso, athi okugqibela ezingavwanga ngalihlo lanyama, zizo azibekela abantu abamthandayo. Therefore we need the ears of the Spirit when singabantu bakamoya. Hallelujah. Cha ke nje behamba sikhona amazinto abasifundisa zona suka koMatthew uthi ke nje mandihamba ngeba ketana zininzi izinto engendixelela zona. Ngamanye amazwi xa isithi zininzi uthetha ukubana I am fully packed with the knowledge or information or even the mysteries. But okwangoku anuzundiva. Hallelujah. But ethi iBhayibhile zintsha imiso ngemiso has kept me until today. Hallelujah. Abantu abagciniweyo abana amenonje. Intolo bezikhona. Sibethiwe kodwa singamasoja azawela tonight. Hallelujah. Without any waste of time, ndizathatha lithuba ndibulise to my father. Uthi Davide yewufundikotakotsile wonders. Uthi you know my coming in and my going out. Uthi you have searched my heart and you have perceived my thoughts. Meaning that indlela yokucinga, it's so important to the one that who sits there, to the one who sits in the secret. Praise the Lord. Uti Paul, when he advises Philippi, uti, and therefore brothers and sisters, whatever that is lovely, whatever that is just, whatever that is holy, whatever that is commendable, whatever that has excellence and is worthy of praise. Uti zizo izinto emanicinge ngazo, for they worship the one who sitteth on the altar, that is your heart. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So uthi nidumiseni ngakwaziyo. The time has changed. The time has changed. I am here to announce that you carry God. You carry God. You
walk with him. You worship him. When you work at 17, because Paul, First Peter chapter number 2, we are a royal priesthood, we are a holy nation, a chosen generation, a God's own possession. Hallelujah. So anytime Tina, praise the Lord. Old Testament that they were slaughtering. Hallelujah. Now Tina, I can't just but we offer. We worship him. We worship him. We offer worship. It pleases God. Praise the Lord. I will give you relief from your pains. Ngoba kwindawo esisiwa kuyo ngoku asisukwazi ukugqobhozela sisaphethe inqwaleko. Siqale sikhulule inqwaleko ngoba indawo esiya kuyo yindawo eyathandazelwayo mandulo. Kwakukhona abantu babeyilile ukuba ziphi iziganeko zamandulo ngoba kudala silindile kusithiwa nansi into ekuthiwa yimvuselelo apho kuyogasuka apho kuyokophuka apho kuyophiliswa. Hallelujah. You shall declare a thing and the Lord will do it. God is waiting for us to speak. Yena zakwenza lento seyithethayo. Unyaka eqala mangaqali kuthetha amagqwirha maqale kuthethe thina uma lo nyaka sifuna beyintoni. Ayingothixo owathi uJehova Jireh, uAbraham owathi wena Thixo uJehova Jireh, uThixo bonelelayo. Ayingothixo owathi uJehova Shalom, the Lord my peace. NguGideon owayengenamandla kwathi wahamba ngalamandla unawo wathela intaba sekuphungula umkhosi awayihamba nawo washiyeka nomkhosi oyi-300 wathi xa emthiya uJehova wathi nguJehova Shalom, the Lord my peace. Ayingothixo owathi ngu-Elroy, ngu-Agayi egxothwe nguSarayi wathi ephelelwe ngamanzi enomntwana ka-Abraham wagxothwa nguSarayi, uSarayi othelala nomyeni wami wathi asomgxotha wathi ka-Elila uJehova wambona wamthiya igama wathi ngu-Elroy.
elinye lamagama lakhe kuthiwa nguYahweh, self-existing God. Elinye lamagama lakhe ngu-El Shaddai, elithi I am who I am. Uthi Moses ka esiya eJiphuta uthi xa bendibuza ngubani igama lakho ze ndithi ngubani na. Wathi xa isijonga uYehova kuwo onke amagama akhe, wathi uba ndithi ndinguShama, ndizoba ndiyazilimita only to the omnipresent God. Wathi xa isicinga wathi igama lam uzuthi kubo ndinguye endinguye. I am who I am. Elgama lithi ndinguye endinguye ngesiHebhere lithi to be. Oh, hallelujah. Shatala. ngesiHebhere shon eligama lithi to be. In other words, nguwe ofakelayo uba uYehova in future nango-2026 ufuna bengubani, kodwa yena lakhe igama uthi ndingu-to be. Ndinguye endinguye. Eligama lithi ndinguye lithi ndiyile nto ofuna ndibe yiyo ngesikhathi ofuna ndibe siso. And in 26 you are my year of divine supply. So divine supply. Divine supply. Divine supply. U-Israel eJiphuta kwakuphele ukutya, and the Lord was their supply. Wanethisa imana ngoba uJehova ngu-El Shaddai. He's the God who's more than enough. AtamaHebhere ngu-multi-breasted God.